Mart Helme ei ole enam siseminister. Ühed ütlevad, et nii ongi õige, teised on nördinud. Võtsidki mehe ametist maha sellepärast, et ta tõtt rääkis. Seda tuusas võltsiti valimistulemisi ja kõike muud ka. Minu tunded on kahetised. Pole mingi saladus, et Helme vastu ma erilist sümpaatiat ei tunne. Ütleme nii, et mind hämmastas ametlik reaktsioon. See tähendab, et kui jutu on venelastest, mustanahalistest, geidest, siis võib selle peale küll pahandada, aga mis teha, meil on sõnavabadus. Siis aga, kui Mart Helme võttis samas vaimus sõna Ameerika kohta, on järsku kõik maailma lõpp. President kutsub kiiresti kokku riigikaitse nõukogu. Rünnate meie peamist liitlast. Eesti julgeolek on ohtu seadud. Ma olen seekord isegi nõus välisminister Reinsaluga. Ameerika saab ise oma asjadega hakkama. Meie poliitikute ülesanne on vastutada selle eest, mis siin toimub. Kuid millegi pärast meenub see Reinsalul ainult siis, kui jut on Ameerikast. Kui aga kõneldakse Venemaast, siis teeb sa ise täpselt sama. Googeldasin siin uudiste pealkirju, kus on juttu sellest, et Reinsalu nõuab Venemalt riigipõhiseaduse järgimist, mõistab hukka Venema ajal olis võltsimise püüded, hoiatab ette rumbute Venema käitumise eest ja nii edasi ja nii edasi. Riigi tegevus peab olema loogiline. Kui tahame iga hinna eest tõda ja õigust taga ajada, siis ütleme oma eriti väärtusliku seisukoha välja kõigi ja iga ühe suhtes ja pole põhjus Helmet hukka mõista. Kui me aga mõistame hukka Helme, siis parem rahuneme maha ka riigi suhtes, mis erinevalt tuusast on meil tõepoolest külje all ja millega suhete rikkumine tähendab tõepoolest Eesti julgeoleku ohtu seadmist. Kui oleme julged, siis olgu meil julgust kõigile tõde näkku öelda. Ainult, et mulle ei tule meelde, et meie president oleks midagi öelnud sellele samale Trumpile, kui too 2018. aasta novembris tema ning Läti ja Leedu riigi juhtidega kohtudes Baltimaad Balkanimaadega segamini ajas ja süüdistas meid kõiki Jugoslaavia lagunemises. Tookord me just kui sattusime hoopis segadusse või lõime araks, ikkagi peamine liitlane. Aga ma kordan, mu tunded on kahetised. Kahjuks ma kuulasin seda Helme raadiosaadet ja pillasin jahmatusest noa supi sisse, mida parasjagu keetsin. Mart Helme rääkis sellest, et nägi enne USA valimisi und. Just kui oleks Trump kõndinud mööda heinamaad, see aga oleks kaetud vere ja sisikondadega. Ja siis Helme mõistis, Trump võidab. Hirmus pole mitte niivõrd Ameerika kui sellise kritiseerimine. Hirmus on see, kui siseminister räägib täie tõsidusega oma unenägudes soolikate ja Trumpiga. Just see hullumeelsus annab tagasilöögi kõigile, ministritele, diplomaatidele, eurosaadikutele. Euroopa Liidus ei ole millegi pärast tavapärane, et poliitikud kõneleksid oma unenägudest. Üks kärnane lammas võib rikkuda kogu karja, ühe ministri vastutusvõimetus aga heidab siin Brüsselis kogu riigi reputatsioonile varju. Kas teil päriselt valiti selline poliitik? Teie aga tundub, tahtsite olla siin parlamendis mingi sotsiaalküsimuse raportöör. No teate, meil on pikk järjekord. Aga muus osas ei. NATO-stega Euroopa Liidust Eestis sellepärast välja ei visata. Kuid me ju soovime, et Euroopa võtaks meid tõsiselt. Selle jaoks on aga vaja põhimõttekindlust. No ja loomulikult ka seda, et eetis jama ei aetaks. Ärge haigeks jääge ja kohtume nädala pärast.